háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 11 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yá aigílam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hóbor óiyon de Arkanor mazé zennó añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará loiyóre Mog bagi loiyóre uggúa doro maramari óiye hoódde Bangladecór border elakar mazé, endilla ekkán hóbor. Ar héndilla Aikkafor mazé Mog bagi loiyóre, military loiyóre maramari donor zoriya zenin pablik ókkol asé, etará beci ocánti zahir gorér hoódde, endilla ekkán hóbor. Ar kessú Bangladecór kemor babote hóbor loiyóre onorár muúntun házir. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé hoiyúm de, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, Mongdur uttore zennán Tombur elaka asé, yíanor mazé giyé de haliya lóti aijja bínna foijjonto beci maramari soler hoódde héndilla Bangladecór border elakar mazé zenin Bangladecítta ókkol asé, etarár torfóttun hóbor hoiyé. Giyé de ratiya raitor 10ta bazi baade lóti bínna fozorottu ófan foijjonto héndilla beci gulir abas ókkol aiccé, yían aijjó hodún hondhaittu moijjé hoódde eddúr zana no aiyé, kintu kessú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr héndilla member ókkolor report mozin zana zadde, alhamdulillah. Añárar freedom fighter beci zita asé de hían zana giyé. Hámaka zita tákibar tó hotá kiyólla buli hoilé, ze loráigua goijjé ibár mazé honó Mog bagiye lorái goitté giyé de no, añárar ARSAr báiyainde héndilla Tomburor ekkán gáñthir mazé gíri maijjé de héndilla hóbor zana giyé. Eén óile onorá fura Rohingya zatiye dua goró, añárar ARSAr báiyain zita táke fán. Kintu Bangladecór zenin pablik ókkole héndilla Bangladecór hókumotóre buzáiye, border elakar mazé beci gulir abasor añáráttu beci dhor lager hén hoiyóre, tará de asé héndilla Bangladecór pablik ókkole hókumotóre zanaiyé de, yíanolla buli hókumotór torfóttun elan goijjé de, yíanottún kessú thaimoré borderre endilla gorí gorom gorí dibou, zendilla agor dóil héndilla Rohingya yó lorái gorí gorí dáiyóre Bangladecór héçe góli no fare fán, ar héndilla Mog bagi ókkol hóñçile tará Bangladecór hékule honókiya góli no fare fán, héen hoiyóre borderre beci gorom gorí dibou buli yó Bangladecór hókumotór torfóttun hoiyé. Eén óile añára sóiyi lorái gorédde yíanoré zani faijjí. Añárar kessú doiyos munafek ókkol, Rohingya ókkol asé de, ARSAye hoçé maredde fusár goré de, hétarattúno yala úñciyar óon sá. Yá Mog bagiré maredde, endilla guli fúçedde hín kessú de Mog bagi ezzone dhúm dhúm fúçadde héen néki? Tuáñra zetará Rohingyar bútottún endilla munafek óiyore tuáñra añárar ARSAr báiyainde lorái goré de hín tuáñra no dekór buli hoór. Añára tuáñráre hámic kom hoót así, añárar ARSAr báiyainde lorái goré de hín fottí ekkán bíçibi gorí koumor muúntun bíçibi no besé. Tará héndilla atíkka ekkán lorái gorí gorí tará koumor muúntu bíçibi ókkol aní de de. Tóile acá gorí de añár Rohingya zati buzí faijjó, onoráttu kúci lagibó, bicí cúndor uggúa maramari óiye, ekkán gáñthire mari gorí dóngco gorí diyé de héndilla yó añárattún hóbor asé. Toi alhamdulillah, fura Rohingya zati dua goríba. Tóile aiyó ehón kessú hotá aññí age Aikkafor babote hoói. Zennán añárar Arkanor sáitwe Aikkaf asé, yíanor mazé yíanttún ek mac agottú lóti militari ókkole héndilla loráir sá saman ókkol aní aní erer hoói de hín onoráre añára thaime thaime zanai di. Tóile iín átiyar ókkol endilla bábe ainné ekkán dec loiyóre arekkán dec larái goríbou de, endilla sistem loiyóre tará helikoptar soó héndilla bom ókkol, bom maroni ókkol endilla, helikoptar maroni ókkol endilla uáne beci saman ókkol aníyoré Aikkaf toónor mazé héndilla tará maçór mazé raikké. Etódin baade giyóde haliya héndilla ratiya beci larái soillé, héndilla Mog bagi ókkolóre tuai tuai gorí marer. Ar héndilla Mog bagir gáñthir mazé no mailleyo faári elakar mazé zeéne militeri ókkole maijjé zaga iínor mazé Mog bagi ókkolor sása mana ere de zaga héndilla yó añárar kessú báiyainde refot mozin zana giyé. Tará militeri ókkole añára hoói de, tará militeri ókkole Mog bagir gáñthir mazé no mare, hotá yián sóiyi. Honódin militeri ókkole edún bom maijjé de, héndilla cót cót bom ókkol mare de, honódin Mog bagir gáñthir mazé zaiyóre tará bom no mare. Tará mare de hoçé, tará ze Mog bagi ókkole hoçé samana ókkol ere héndilla information loiyóre tará zaga hínor mazé mare. Tóile toó héndilla Aikkafor bútore zeéne pablik ókkol asé, ei Mog óite, Hindu óite, Musolman óite, zedún zat ókkol asé, iín beci dhor zahér gorér. Hotúnor mazé harmot, hotúnot ói zagói, yián tará hoói no fare. Kiyá héndilla bom Aikkafor mazé no mailleyó, ella toónor mazé no mailleyó, faári elakar mazé beci bom hámela ókkol gorér. Ar héndilla cúde faárot maredde eén no, kessú kessú Mog bagi ókkol moredde, endilla refot ó añára fair. Hás gorí Arkánor bútore zennán Aikkaf toón asé, yiánor mazé asé de Ruáingga iínolla fottí ekzone dua goríba, añár torfóttu onoráre duar aros. Acá gorídde onorá hotá yiánoré yó kiliyar buzí faijjó. Ehón kessú hotá Bangladecór muhájer kemor babote hoiyúm de. Bangladecór kemor mazé yóntu ze mamalagún soler, fottí ekdin manúic ókkol dóri dóri óri héndilla Bangladecór hókumote dóri dóri lizargói. Tóile aññí hás gorí hoitó lagiyum de Ruáingga lidar ókkolóre, ektivist ókkolóre, zetará koumolla sóiyi báfa sinta gorór, alhamdulillah, onoráre becá becí cúkuriya. Kintu zetará Ruáinggar ham gorár name Ruáinggare besibólla uggúa surot goijjíla, zetará koumoré cánti dibou hoiyóre ocánti sísti gorí diyó, zetará ekzonor jastis saár buli hoiyóre házar zon lusan gorór, onoráre añár torfóttu kessú hotá hoitó mone hoódde. Tuáñra eónttun Mahámudullah bái hoiyóre uggúa manúic doriyat dhufi mori giyói de manúic ibálla beggúne bisar saáila. Bisar saár mazé tuáñra zeénnin organization ókkol asó, añárar Bangladecór muhájer kemor mazé organization bicí asé, 30 uore organization ókkol asé, kintu kéçe tinnúa bicí maincé siné héndilla sófuçar bicí héndilla tinnúa dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé. Aññí uggúaró nam noloiyúm. Héçe tará tinúaye ki buzáito saár héen goilé, uggúaye hoitó saádde añára ham gorídde koumolla ar honíkka nogorér. Ar eddáye hoódde añára gorídde ar honíkka nogorér. Ar eddáye hoódde añára honíkkayoré koumoré bisitó nodiyúm, añára hoicca fuainde uggúa organization banní de. Eddúr hoilé onorá hon tinúar hotá hoóidde, yiánoré buzí faijjó. Tóile tuáñra tinúa zettór mazé ehón maramari mukámuki óiyo, yá tuáñra koumoré noi kiyólla basór? Tuáñrare aññí yar age yó hoilam, aññí hon mani eén noó de aññí nize baze hoóidde héndilla hotá noó. Añára añárar murubbi ókkolór kessú information loiyóre onorár muúntun zanai dide eddúr be añárar zimma. Tóile tuáñra zeénnin koum basaibólla, koumoré sefti rakíbolla, koumoré hefazot goríbolla, koumor kénos goríbolla hoi tuáñra zeénnin lidar óiyo buli hoór, kessúre lidar banaiyé, ar kessú lidar boinné, ar kessúye lidaroré maribólla uiththé, endilla tuáñra beggún lidar ektivist ókkol. Tóile tuáñra yala zeénnin koumoré behosúr maincóre héndilla Bangladecór hókumote noóiya elzam di diyóre dóre dóre lizargói, tuáñra iínolla abas kiyá notulór? Tuáñra abas notulódde maáni ki? Tuáñrattú abas tulíbar thaim óiye noní? Tuáñra zettór mazé koum ibár hefazotolla uiththó buli hoór, tuáñrattún foóila lombóror mazé duwá manúic yíanttú mari félaiyé dé, iínor dai diyóre, iínor elzam diyóre héndilla yala 100 uore manúic dóri félaiyé. Aró héndilla maincór gór ókkol fura de féler. Aró héndilla Ruáingga dhahañt ókkol tarár fúañti zaiyóre át theng larer. Añárar maa bóinaindór uore át tuler. Tuáñra iín ki goródde? Tuáñra iín sóke nodekór? Tuáñra yala Bangladecór hókumotor hoibár thaim nóiyo néki? Tuáñra hosúri goijjé dé, ekzonoré fañs zone fañs zone maijjé dóro, hér zone ekzone maijjé dé. Fañs zon fañs zon dóro. Tuáñra héndilla noóiya elzam diyóre héndilla maincór cót cót maincór seráng diyóre manúic dóra dé. Tuáñra hondilla koumolla ham gorí óiyo ar? Koume tuáñrare hondilla gorí sofot goríbo? Tuáñrar golar mazé koume cántan no dibo né ki? Tuáñrar kualor mazé cót tuli di di Facebookot, YouTubeor mazé fotó ókkol sárer de onora tuáñra no dekór? Kiyá? Lidar ókkolore de maincé fosón goré, lidar ókkolore maincé sóida goré, lidar ókkolore maincé somman goré. Tuáñrar kiyólla maincé cántar marer? Tuáñra koumolla ki ham goródde? Tuáñra koumolla ki ham goródde? Tuáñra koum de dóngco gorí félaibolla, koum fúrai félaibolla tuáñra rasta íba loiyó de, añára dekír. Añár murubbi ókkolor hotá loiyóre, onorar aññí nam loiyóre zahér gorí nohoóidde. Aijja eén noó de aññí nam loiyóre nohoór buli aññí dhoraidde héndilla eén saiyó. Tuáñrar nam loon mani hosora faní galot loi fán. Boóut din nam loi sailam, galali gorí sailam, ende hotá hoói sailam, ham noór. Toóu hotá iín añár Ruáingga pablik zetará asé, etará buzíbolla hoóidde. Ó bazi ókkol, Ruáingga pablik, tuáñra zetaráre lidar buli hoói muúntu diyóre tuáñra koumolla ham goríba héen gorí báfor. Hóde e thaimor mazé 9 bosóror bútore hóde añárar kemor mazé cánti aní diyé de íba fólona. Kessú bái ende hoódde. Tóile ar kessú din baade hóde añárar ripatriyecon ó aní di faribó. Ó bái ain, ripatriyecon hondilla gorí aníbo de? Ripatriyecon hoóde yían ki tuáñra buzó né? Ripatriyecon hoóde yíane holom loiyóre ripatriyecon gorí nofaré. Ripatriyecon hoóde íba dóñk diri gorá foré. Ehónor zobana ibár mazé dhahaitottú thiañ usól goitté hórot magile dhahaite thiañ dibo né? Añárar dec zennán Arkan asé, yían leféle de dhahaite, dhahati goijjé de, sur goijjé de, hórot magi loiyé de noó. Etará añárattú dhahati gorí loiyé de, dhahaitottú loite mariyóre lowa foribó. Dhahaitottú loite uddár goitté mariyóre hórot magi noó. Zetará holom loiyóre tuáñra dec loibolla, ripatriyecon goríbolla Ruáingga zatire tuáñra báfor, furafuri gollot, nofaribá. Eto dinor bútore, 9 bosóror bútore tuáñra zennín kemore cánti goijjé buli hoór, noó, hoó cánti hoó. Añára lattár mazé ek háfta oddón kemore cánti nodekí. Fottí ekkán háftar mazé dhahati asé, fottí ekkán háftar mazé sur asé, fottí ekkán háftar mazé héndilla kúnakúni asé, fottí ekkán háftar mazé kemor mazé oin diya diya asé. Eén óile cánti hoóñtte óiye de? Cánti tó añára nodekí. Tuáñra zetará cánti goijjé buli hoór, cánti añára ekkána dahái dóna bazi ókkol. Ó mor Ruáingga pablik ókkol, tuáñra ar hítarar sai notáikko na bazi ókkol, fottí ekkán din onorar muúntu huát así. Tuáñra ar lidar ektivis tarár uzu sai notáikko, Bangladec, ICC, ICJ, hínor uzu sai notáikko. Arkanor uzu hálot ekkána gorí sók di soó. Ze Arkan añára hókumot goríbar hotá accíl, hé Arkanore ehón Moge hókumot gorér, gorér né nogorér? Añára kissú murubbi ókkole añárar uddá hoó, hoóde Moge hókumot gorédde noó de. Tuáñra ettó ítara hín ki gorédde? Bangladecor pablik ókkol dóri dóri félai fare, bordaror lekar mazé, eilla doriyar mazé nebi ókkol lami hókumot goré hoóde héndilla eri. Tará hókumot goré noní, hókumot ín haráttú gorá foittó? Añárattún. Ze Mog, Hindu, Borgua, Samua, iíne añárar sul haçi, añárar góror mazé, añárar farar mazé héndilla beng tuwai, keéñra tuwai, fúañ tuwai eri soillé de héndilla Mog. Aziya hé Moge Arkanor mazé hókumot gorér. Añára zeéne duniyar sára koum Islam dóro manoiya, añára Bangladecor rifuzi kemor mazé maincór hosora háir. Hosora hoóde ki óibo né? Sótka gua fidiya tidiya di diya, ibá añára háidde. Toi añárattú aró niroc aró duniyat asé. Ó bazi ókkol, dilor mazé ekkána gorí gairot zoma goró na. Dilor mazé ekkána gorí gairot tuló na. Noóile añára dóngco ói zargói noní. Noóile añára dóngco ói zargói. Añárattún etodin baade óile seton ói, Mog aijó hókumot goillé yó, Mog aijó oddúr doro noóiyo de, ze doro Bormar hókumot. Mogóttu noó aijja helikoptar nái, noó aijja pelen nái, mari faribó de héndilla. Toi aircraft, pelen hí kessú nái. Tará midhillani kessú larái gorédde, héndilla midhillani larái gorédde, añárattú asé noní házar házar. Tará marer noní. Tuáñrare hotá uán hotá hoibálla saidde muthé, tuáñra sáñddo muthé. Kemor mazé zenní dhahañt ókkol asé, iín fúrai félo. Sóiyi óre, kanun óre, ze tará tuáñrare zulúm gorér, taráre tuáñra mari félo. Ze tará tuáñrare zulúm nogorér, taráre tuáñrar mottó lizate nodiyó. Ó bazi ókkol, ellák hókumot ókkol na. Bangladecór hókumote aiyóre bafor átottún, bafor mar átottún, endilla ek góror bútottún fuain ókkol endilla súlai dóri loi zargói dé. Faijja thiañye saá deikkó. Híyan ki tuáñra Arkanor ei military átottún, military loi zargói uthá aijjó néki? Ó Arkanor mazé añárattún demak no accíl. Aijja tuáñra duniya dekór no ni? Arkanor mazé añára duniya saté no dé. Tuáñra duniya dekí baade yó, tuáñrar ek góror bútottún tuáñr fua hosúr bon héngoi, behosúr uggúa maincóre dóri loi zargói dé. Ar ata hañsór fottí góre góror manúic duarottú nile nile háddi háddi duar bandíri giya terfar hana gorí gorí engori engori soóddiya. Ó bazi ókkol, aijja hétar fua loi zargói dé tuáñra berar céttu háddi saá deikkó dé hásá. Háilla tuáñr fua loi zaibói. Tará ellák hókumot ókkol na, añár fuaré tui kiyólla loi zoódde? Yián hoói no fare? Kúni goijjé dé héen hoibó dé né? Sábut ki? Añár fuaye kúni goijjé dé sábut hoçé? Tuáñra sábut dó hoó. Sábut sára añár fua hañiddo mari no maribó, hañiddo loi zai no faribí. No kiyólla hoór? Yián ki tuáñra hoódde Arkanor mazé añáráre military na segai Moge zulúm goijjíl dé? Híyan buli uthá aijjó néki? Tuáñrar hotá hín hoói gairot gorá de modde, gairot gorá de modde. Ó mor Ruáingga zati ókkol, zeéndin tuáñra obuzá ham aijjó gorór, héndilla APBn fulic, aró oinno dhoilla fulic ókkol, ref ókkol ailé tuáñra zendilla gorí dhoraiyé, tuáñrar bukottún, mar bukottún fua dóri loi zargói dé, tuáñra kessú no hoódde. Ó yián héndilla Arkan no. Kemp yián héndilla Arkanor dóil no. Behosúri kessú gorí no faribí. Sábut só gorá foribó. Añár fuaye maijjé dé sábut hoó dahá. Hé, zodi ki sábut dahá faijjó, engori tuáñra loi zogói. Guli gorá foille goró, kanuni zendilla gorá fore héndilla goró. Hó, edún behosúr manúic ókkol dóri dóri loi zargói dé, ó bazi ókkol tuáñra saá deikkó dé, aró añáráre mazé mazé report do. Afsús lage, añár Ruáingga zati kén aijjó dil zurai no fare. Himmot zurai no fare. Manúic duk faite faite, duk faite faite dil doro ói zagói hoór no ni? Añárattú aró duk faiyé dé koum e duniyair mazé aró uggúa zat tákibo néki? Nái. Añára hoóidde Folostinor mazé musolman duk faiyé, aró oinno oinno decór mazé musolman duk faiyé. No, añárar dóil no. Añáráre duniyaire uddú saté no de. Zendilla sómor tole raké, kurasto héndilla añára Ruáingga zatire sómor tole rakílle. Ek góttu arek górot zate no de, Bangladecór mazé dabai goitté zate no de, honó góror mazé telifón estemal goitté no de, kiyá duniyar hóbor añára loi faijjum né híyanolla. Ó bazi ókkol, aziya tuáñra duniya beggún deikkó, duniyar hál haliyot hondilla. E Ruáingga zati zaite zaite duniyar zedún dec ókkol asé, hedúnor dec foóñiccé goi. Toi añára fottí ekzon salak óiyi, fottí ekzon zana fore, ek farattú ekzon gilé uddúr hé decor hál haliyot beggún zana ói zagói. Ya tuáñra beggín zani baade yó, duniyai hoóde yián aza azi hondilla de beggún siní baade yó, tuáñrar bukottún, tuáñrar átottún, ek salor bútottún, beçir átottún beçaré héngori dóri loi zargói de, tuáñra saá deikkó de yián tuáñr furafuri hosúri. Añár hotá óilde, tuáñrattú sábut tuwa foribó. Aziya bínar report mozin añára dekídde, 100or uore Ruáingga fuain dóri loi giyói, ó manúic dui zon maijjé dé iínor elzam diyóre. Tóile manúic iín loi zadde, muthé elzam hín di, tuáñra muthé e hotágan hoói no faro, lidar ókkol óite, activist óite, ende am pablik óite, bafma óite beggúne. Tuáñrar manúic dui zon hín maijjé dé, hozone maijjé, guli suñí houwá solaiyé, etaráre hone mara baiyé, hone maijjé. Tuáñra manúic cót cót kiyá dórór? Ó activist ókkol, lidar ókkol, tuáñra nize mari giyé de kiyá tuáñra hotá hín no ká tulór? Ar bafma ókkol tuáñra hotá íbar no kiyólla hoór? Tuáñrattú hoó foribó. Zodi ke tuáñra sual híba no goró de óile, hoóidde héndilla. Aijja añár fua loi zargói de, tuñí sai táikko de hásá, háilla tuáñr fua loi zaibó de yala, aññí yó sai táikkum. Eén óile koum dóngco ói zaibói. Koumoré uzu rastat, sóiyi rastat kamiyab banaitó mone hoilé, tuáñrattún, pablikottún, zeéndin añárar freedom fighter koumolla ham gorédde asé, nizor maa boinndor bodola bodola tíyaiyé de asé, etaráre sáñt diya foribó. Etaráre sáñt don mani, etarár fisali zetará laiggé, taráre fúrai fela foribó. Zetará Mog bagiye, héndilla Bangladecór mazé dalal ókkol dhefeçáiye, dalal iínoré dóngco gorí fela foribó. Tuáñra hín tulí dóro. Ó Ruáingga zati ókkol, no dhoraiyó. Thiañ loi besa kina no óiyo. Duniya yíanor mazé thiañ hoódin sób kessú no. Thiañ hoóde yían ekkán alada jinis, izzot hoóde yían ekkán alada jinis, azazi hoóde yían ekkán alada jinis. Aziya tuáñra kessú manúic thiañ loi besa kina ói zorgói, ar kessú endilla dhoore nohór. Hóde aññí abas tulíle mottón añárar kemp thiañre duk dibo, zalaibo. Híte lidar. Híte thiañ hóssa gorédde né? Toóu tuáñra tar hálaf táko. Cíngor dóil 1 gónda basó, 1000 bosór bilar dóilla gorí nobaiccó. Mor Ruáingga zati ókkol, hók hotágan tulí dóro. 10 zon, 10 zon, tuáñra héndilla duni am báfe horotal goitté dhor lagedde eri, 10 zon, 10 zone góror bútore, góror bútore bidibi gorí gorí tuló. Bangladecór pablike barbar, barbar sar añárar bidibi, héndilla Ruáingga zatir bidibi, razaiyó sar, hókumote sar, fottí ekzone sar. Tóile tuáñra abas tuló. E Ruáingga zatire duk dedde hone, sóiyi hotáre tuló. Mone hoilé mas dó, nekab findí, maa bóin ancó, bái bóin ancó, fottí ekzone endilla abas tuló. Hone tuáñrare zalar, hone tuáñrare ocánti gorér, hon dole tuáñrare muhábbot gorér, hon dole tuáñrare luksán gorér. Iín tuáñra tulí dóro duniyar muúntu, koumor muúntu. Bangladecór hókumote zanók. Tará thiañ loiyóre koum hókumot kinne deri, añára zubane kino. Añára zulúm gorédde yían duniyai dekók. Añára hallá bóli zulúm mar, ar nizam mar tái bar nái. Ruáinggaye gorók, Ruáinggar namoré tuáñra tulí dóro. Ó mor Ruáingga zati ókkol, hoóñtte buzíba de bazi ókkola, Allaye añáre onorá fottí ekzonoré sóiyi gán buzí, koumolla sóiyi ham goríbolla toufik nosib gorók. Amin. Aziyar bidibi aññí eddúr túra diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidibi hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.